Ai laban nhtoi rai u ga, ngu na shakram mayu ai hku re. Myit mada sha i, bai hkrum lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, i, mungga hpe sadam ai, sara kaba ni, i, sara num sara la ni, hpung a amu madu ningbaw ni, hpung masha ni yawng hpe mung, chyeju dum ai lam tsun mayu ai hku re. Mungga hpe shawng nnan lit la ya ri, nga na tsun ai shaloi gaw, ngai gaw sara hpe gaw tsun dat i, KBC hta e mying grai gumhkawng ai sara kaba ni nga ai sara kaw gaw, ngai gaw manam hku na sa lawm na le, ngu na tsun ai rai wa, ngai hpe mungga hku na sadam ai majaw mung, grai chyeju dum ai. Dai ni gaw mungkan boi daw laban shani mung rai nga ai i, dai zawn mungkan boi daw galaw ai lam a yaw shada lam gaw, kamsham ai sape ni i, ndai laban shani hta rau sha i, boi daw hpe sha nna yawng myit dum hkat na matu, akyu hpyi hkat na matu mung rai nga ma di ai re. Dai majaw mungkan boi daw mung galaw ai lam mung rai nga ai i, dai majaw dai ni ngai lata la ai mungga ga baw gaw, atsam rawng ai asai ngu ai ga baw hte htawn tsun mat wa na hku re. I, ndai atsam rawng ai asai ngu dat yang shaloi gaw, anhte Wunpawng sha ni gaw, moi nat jaw prat kaw na sai gade ram atsam rawng ai ngu ai hpe mung chye ai. I, gara hku chye i nga yang, ngai 12, 13 aten hta, nat jaw ni dum sa sa ai sha ngai du ga ai. Shanhte jaw sha ai shat ni mung sha nga ai hku rai nga i. Ndai dum sa sa ai wa gaw sai hpe kabri nna, she dum sa sa ai hku rai. Hpa majaw nga yang, ndai nta na madu jan gaw ma shangai nna, n nga mat wa ai hku rai nga. Dai majaw, shi a minla hpe sai kabri nna shaga ai re, nga ai hku rai nga i. Hpa majaw ndai hku shaga ai nga yang, shanhte na ji woi ji wa ni nga shara de shabawn na matu re hku rai nga i. Ndai sai hte, ndai kabri nna dum sa sa dat yang, nsin masin wa majaw, ngai gaw hkrit wa ai hku rai nga i. Dai na, u hkai kasha zawn mung ngoi wa ai hku rai nga, dai na ngai gaw grai hkrit nna wa mat wa i. Rai ti she, nta du yang, anu awa ni atsawm sa sang lang na i, shi na minla hpe shaga nna htaw, shanhte a kaji kawa ni nga ai shara de shabawn ai re, nga ai hku rai nga i. Dai majaw, moi ji jaw, nat jaw prat kaw na sai gade ram atsam rawng ai, ngu ai hpe mung, anhte Wunpawng sha ni gaw chye ai i. Ndai dum sa jai wa ni gaw tsun ga nga yang, damai bamawhka ni mung re ai hku re i, anhte lahtaw ni a gara hku nga lai wa ai, gara ga de yu wa ai nga ni mung shanhte grau chye ai i, lahtaw ni a lam mung chye, maran ni a lam mung chye, yawng dum sa jai wa ni gaw labau hpe chye ai ni re i, damai bamawhka ngu timung n shut ai hku rai nga i, dai majaw, shanhte gaw, damai ni i, anhte a labau ni hpe yawng chye ai ni mung re i, dai majaw, ndai zawn re sai atsam rawng ai lam gaw, ndai ji jaw nat jaw prat kaw na anhte Wunpawng sha ni gaw chye da ai. Anhte Washington, Oregon kaw manang langai gaw, ndai mashi machyi ai hku, prat tup machyi wa ai hku rai nga. Rai nna she, htaw bum ntsa kaw nga ai tawng sik hpe mu ai i. Rai nna she, shi gaw gap nna ndai sai hpe lu mayu ai hku rai nga i. Dai gap dat lai nna ndai sai hpe lu ai hpang gaw, ngai na mashi machyi ai mat mat wa ai, nga na tsun ai hku rai nga i. Anhte Wunpawng sha ni gaw ndai hku myu yu hku na mung sai atsam gade ram rawng ai ngu, anhte chye ai ni re i. Dai majaw, ndai Washington maga, Oregon maga de gaw, ndai tawng sik ni gaw pe me tawn da ai i, gap na nga timung, me nai nna, me bawk ai wa sha mai gap ai hku rai nga i. Dai zawn re, ndai sai atsam rawng ai lam gaw, anhte Wunpawng sha ni gaw chye da chyalu re i. Ndai ga shaka dingsa hpe yu yu ga nga yang, laning mi hta kalang mi mara raw ai lam i, ndai sagu ni hpe sat nna, hkungga nawng ai lam ni galaw ai i, ndai sai hte i hkungga nawng ai lam rai nga i, tinang yubak mara a majaw si na malai, ndai sagu si hkam ai i, hkungga shatai ya ai lam mung rai nga ai i, dai majaw, sai ngu ai gaw, anhte a yubak mara hpe mung raw dat ya lu ai lam, Chyum laika hta mung rawng ai i, dai hta sha n-ga, Yesu Hkristu kalang sha si hkam nna jahkaw kau ai sai gaw, anhte yawng mayawng a matu lawm ai hku rai nga i, anhte yawng mayawng a yubak mara hpe raw dat kau na matu mung lawm ai lam mi, Hebre laika daw kaba 9 daw kaji 28 kaw mung dai hku tsun da nga ai hku re i, dai majaw kalang sha si hkam nna nawng lai wa ai Yesu Hkristu a asai gaw anhte a yubak mara hpe raw dat kau na matu atsam marai rawng ai lam hpe tsun mayu ai hku re i, Yesu Hkristu lahkawng lang si hkam n ra mat wa ai i, dai hpang gaw Yesu Hkristu a asai gaw i, anhte a ntsa e Karai Kasang pawt sintawng ai lam ni hpe i shabrai kau ya lu ai lam mung, Roma laika daw kaba 5 daw kaji 9 hta tsun da nga ai hku re. Dai rai nna, shi a asai hta ya dinghpring lu saga ai majaw, anhte shi a gawp e Karai Kasang a pawt sintawng ai kaw na hkye hkrang la ai grau nna hkrum na ga ai, nga na tsun da nga ai hku re. I, Karai Kasang a pawt sintawng ai a majaw moi Israela ni gaw maigan de, Babilon de dut sha hkrum ai rai nga ai, ari jaw ai lam ni ndai hku hkrum ai. I, dai majaw Karai Kasang a pawt sintawng ai lam ni gaw Yesu Hkristu a majaw anhte hte i tsan mat wa ai lam hpe ndai Chyum laika hta mung tsun da nga ai hku re. Moi Noa prat hta Karai Kasang pawt sintawng ai a maraw sha-u ing ai lam ni mung, ndai pawt sintawng ai a marang rai nga ma li ai re. I, dai majaw, anhte Karai Kasang a pawt sintawng ai anhte a ntsa e tsan kau lu na matu gaw, Yesu Hkristu a asai gaw ndai atsam rawng ai lam hpe tsun mayu ai hku re. I, ndai anhte a n hkru ai lam ni gaw Karai Kasang hte tsan kang wa shangun ai re. I, yubak mara ngu ai gaw Karai Kasang hte tsan kang wa shangun ai. Rai timung, Karai Kasang a tsawra myit a majaw, Yesu Hkristu si hkam ai a marang e, anhte gaw Karai Kasang a pawt sintawng ai kaw na mung lu lawt ai lam, tsan kang ai lam hpe hkam la lu ai lam hpe mung Chyum laika hta tsun da nga ai hku re i. Dai majaw, Yesu Hkristu a asai gaw yubak mara hpe raw dat kau na matu atsam mung rawng ai lam hpe Chyum laika hta law law tsun da nga ai hku re i. Forgiveness i, mara raw ai lam hpe mung tsun da nga ai. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 1 daw kaji 7 hta, shi a n taw n tsang ai chyeju a majaw mung, tsawra htum ai kasha asai hta nan htingrai htingrat na lam hte yubak hpe raw dat kau na akyu anhte lu la saga ai, nga i. Anhte yubak mara gade wa law rai timung, Yesu Hkristu hpe kamsham ai marang e shi a asai hte anhte gaw hkye hkrang la ai lam ni anhte lam hpaw ya sai, chyeju chyinghka hpaw ya sai re i. Yesu hte rau chyen da hkrum ai damya wa, n hkru ai wa rai, grai rai na, n hkru nna htawng rawng ai si ari jaw ai wa rai, shi makau kaw jen hkrum ai damya wa, na mungdan du yang ngai hpe mung a dum nga law, ngu nna Yesu Hkristu hpe tsun dat ai yang i, nang hte ngai Hparadisu hte dai ni nan du na re, nga na tsun ai i. Shi gaw ndai Yesu Hkristu a sai hpe mu na kabu ai lam i, mahkawn nambat 53 hta mung tsun da nga ai i. Ndai shi Yesu Hkristu a sai hpe mu na kabu ai lam gaw hpa majaw ta nga yang, yubak mara raw dat hkrum ai a majaw rai nga ai i, dai majaw kabu ai da i, dai majaw ndai Yesu Hkristu a sai gaw anhte a yubak mara hpe mung raw dat kau na atsam rawng ai lam hpe mung tsun mayu ai hku re i, dai majaw, anhte Yesu Hkristu a jaw e anhte a yubak mara hpe mung raw dat kau na matu anhte ahkaw ahkang lu la ai ni mung anhte rai ga ai, ngu na mung tsun mayu ai hku re. Yesu Hkristu hta e kap ai ningma gaw da, anhte hpe shamai shatsai ya lu ai lam hpe mung, 1 Petru laika daw kaba 2 daw kaji 24 hta mung tsun da nga ai i. Anhte gaw yubak mara hta si mat wa nga ga ai rai nna, dinghpring ai hta e hkrung nga lu ga ai. Shi gaw shi hkum hta nan dai hpun ntsa e anhte a yubak mara hpe gun kau nu ai. Shi a nma a gawp hta e anhte shamai shatsai ai hkrum ga ai, nga na tsun da ai lam hpe ndai Chyum laika hta mu lu ai hku re. Yesu Hkristu hta kap ai ningma gaw anhte shinggyim masha ni a majaw kap ai lam ni rai nga ai i, dai ningma gaw anhte hpe shamai shatsai ya lu ai i, myit masin a shamai shatsai ai lam mung anhte lu la ai lam hpe mung tsun mayu hku re i, myit masin a shamai shatsai ai lam, hkumhkrang a shamai shatsai ai lam hpe mung, anhte hta lu la ai lam hpe tsun mayu ai hku re i, nye kasha ma kaw gaw, gara hku myit ningma kap ai nga yang, shi kanau ni hpe sha, anu hte awa gaw grai tsawra ai, nga na tsun ai i, shi hpe gaw n tsawra ai zawn hkam sha ai hku rai nga i, dai majaw grai pawt wa, rai timung, shi pawt wa hpe i, gara hku na, gara hku sharin timung n mai ai hku rai nga i, rai timung, Chyum laika hpe i, madun nna ndai hku sharin mat wa yang i, Yesu Hkristu a lam ni hpe sharin mat wa yang gaw, shi a myit masin hpe i, Chyum laika hku hte sha sharin rajin mai ai lam hpe, sakse langai tsun dan mayu ai hku re i, nye kasha ma kaw gara hku sharin timung n mai, rai timung, Chyum laika hku sharin yang gaw, shi a kap ai ningma i, myit masin ningma mai ai hku rai nga i, dai majaw, grau rai na chye na wa, kanau ni hpe mung grau na tsawra wa ai hku re i, dai majaw, myit n su ai ni mung Chyum laika hte i, Karai Kasang a mungga hku na sharin mat wa yang gaw, myit su wa ai i, chye na wa ai lam hpe sakse hkam mayu ai hku re i, dai majaw, ndai Yesu Hkristu a jaw e, masha ningma hpe mung shamai shatsai ya lu ai lam hpe mung tsun mayu ai hku re i, Yesu Hkristu a asai gaw asak rawng ai lam ni hpe mung Chyum laika hta tsun da nga ai i, Yawhan laika daw kaba 6 daw kaji 53 hta, dai rai nna, Yesu gaw ngai nanhte hpe kaja wa teng teng tsun made ga, Kasha a ashan nanhte n sha, shi a asai hpe mung n lu myit yang gaw, nanhte hta asak n rawng lu ai, nga na tsun da ai lam re i, Yesu Hkristu nan tsun da ai lam re. Shi, Yesu Hkristu a hkum shan i, shi kasha, Karai Kasang a kasha a hkum shan hte asai n sha ai rai yang gaw, asak n rawng ai lam hpe tsun da nga ai. Dai majaw, poi daw shani gaw, anhte hpung masha ni grau na manu shadan ai lam ni gaw, dai a majaw rai nga ai i, dai majaw, dai a majaw poi daw ni anhte shang lawm ai lam mung rai nga ai i, dai majaw, ndai poi daw, Yesu Hkristu a hkum shan hte asai lu ai sape ni, hkamsham ai ni gaw i, asak rawng ai lam ni hpe mung lu la ai lam hpe mung tsun mayu ai hku re i, dai majaw, Yesu Hkristu a asai hte hkum shan gaw anhte hpe asak rawng wa shangun ai, htani htana asak hpe mung rawng wa shangun ai, lu la shangun ai lam hpe mung tsun mayu ai hku re i, Yesu Hkristu a asai gaw anhte hta yubak nlang hte hpe shabrai kau ya lu ai lam i, 1 Yawhan laika daw kaba 7 kaw, shi ndai kaw gara hku tsun da nga ai nga yang, shi gaw dai nhtoi hta rawng nga ai hte maren, anhte mung dai nhtoi hta hkawm nga yang gaw, anhte nlang langai hte langai kanawn mazum ai ni rai nga ga ai hte, shi a Kasha Yesu a asai gaw anhte hta na yubak nlang hte hpe jasan seng kau ya mi ai, nga na, ndai gaw, mung, ndai 1 Yawhan laika hta mung tsun da nga ai hku re i, anhte a yubak nlang hpe mung jasan seng ya lu ai, nga na ndai Yawhan laika hta mung tsun da nga ai hku re i, Yesu Hkristu a asai gaw atsam marai grai rawng ai lam hpe ndai hku tsun da nga ai hku re. Wudang ntsa e Yesu hte jen ai damya wa hpe yu yang i, grai atsam rawng ai, anhte a, shi a n hkru ai agyang lailen yubak mara ni hpe mung san seng nna, Paradisu de rau Yesu hte du ai lam rai nga ai i, dai Yesu Hkristu hta e jahkaw hkau ai sai gaw i, dagam dala kaw na mung lu lawt ai lam hpe tsun da nga ai hku re. Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 3 daw kaji 13 hta mung, hpun hta e chyen da hkrum ai wa kadai rai timung, dagam dala hkrum ai wa rai nga ai, nga nna ga da nga ai hte maren, Hkristu gaw anhte a matu mara dagam dala hkrum ai wa tai wa ai majaw, chyep ai tara a dagam dala kaw na anhte hpe hkrang shaw la myit ai, nga na tsun da nga ai lam hpe mu lu ai hku re. Laban shani hta bungli galaw ai rai yang, moi, chyep ai tara hta gaw i, si ai ri rai nga ai i. Dai majaw, anhte America ga kaw nga ai ni gaw, laban shani bungli n galaw ai ni gaw, n nga ai daram rai nga ai i. America mungdan gaw she si na matu anhte sa ai lam zawn byin wa ai hku rai nga ai i. Dai na, Yesu Hkristu a jaw e da anhte chyep ai tara a dagam dala kaw na mung anhte lu lawt ai lam, tsun da nga ai lam, ndai gaw rawng ai hku re i. Dai majaw, Yesu Hkristu a asai gaw jep ai tara kaw na mung lu lawt ai i. Ndai laban shani hta bungli galaw nna si ari jaw ai lam hpe i, Pru Mat Wa laika daw kaba 31 daw kaji 14 hta mung rawng ai hku re i. Dai jep ai tara na kaw na mung anhte lu lawt ai lam hpe ndai gaw tsun da nga ai hku re. Jep ai tara hpe gaw kadai mung n lu shadik ai i, dai hpe shadik na nga timung n noi ai hku rai nga i, dai hpe lu shadik na matu gaw Yesu Hkristu hpe kamsham nna shi hpe hkap la let asak hku hkawm sa yang sha, lu la, lu shadik ai lam hpe mung tsun mayu ai hku re i. Yesu Hkristu a asai a majaw Karai Kasang hte ni htep wa shangun ai i, reconciliation nga i, Yesu Hkristu hte a majaw Karai Kasang hte bai kalang hkum tsup ai, mahkum mara ai lam i, bai kalang hpawng de lu ai ahkaw ahkang mahkrum hpe shi hpaw ya ai lam hpe mung tsun da nga ai hku re i. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2 daw kaji 13 hta mung, ya chyawm gaw shawng e tsan kang nga ai ni anhte gaw Hkristu a asai hte Hkristu Yesu hta e ni wa sani ai, nga, dai nga na tsun da ai lam hpe mu lu ai hku re i. Dai majaw, Yesu Hkristu a majaw Karai Kasang hte anhte grau nna ni htep ai lam hpe lam hpaw ya sai hku re i. Dai majaw, Karai Kasang hte mahkup mara ai lam, moi hkrat sum ai lam ni hpe kaw na anhte hte i Karai Kasang hte ni htep wa shangun ai lam hpe lam hpaw ya ai, chyeju chyinghka hpaw ya ai lam hpe tsun mayu ai hku re. Mayam a kantang kaw na mung lu lawt ai lam hpe Chyum laika hta mung tsun da nga ai hku re i. Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5 daw kaji 1 hta, anhte shanglawt tai na matu Hkristu gaw anhte hpe shalawt dat mi ai. Dai re ai majaw, agring nga nna, dai mayam a kantang npu e bai hkum akang nga mi, nga na mung dai kaw tsun da nga ai hku re. Anhte gaw Yesu Hkristu a majaw mayam a kantang kaw na shalawt la hkrum ai ni anhte rai ga ai. Dai majaw, mayam a kantang kata de bai kalang n htang ai ni n re ai sha, Hkristu Yesu chyinghka hpaw ya sai hte maren, Karai Kasang maga de i grau nna ni htep wa na matu mung tsun mayu ai hku re i. Dai majaw, sai zawn hpyen ai anhte a yubak mara gaw, Yesu Hkristu a jaw e anhte gaw i, hkyen zawn hkraw ai lam de anhte du wa shangun ai hku re i. Dai majaw, Yesu Hkristu a jaw e anhte gaw chyoi pra wa ai lam hte chyinghka hpaw ya sai hku re i. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw anhte a ntsa e grau nna chyeju wunli manu na hpring tsup ai lam chyinghka ni hpe hpaw ya ai lam hpe mung tsun mayu ai hku re. Bai sai ga shaga ai da i, dai sai gaw ga shaga ai lam hpe Chyum laika hta tsun da nga ai. Abela a sai gaw ka kaw na ga shaga ai da, Karai Kasang hpe i, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 4 daw kaji 10 kaw tsun da nga ai. Anhte Jinghpaw ni gaw sai ga shaga ai nga gaw, anhte yawng chye da chyalu rai nga i, anhte hku na gaw, myu tsaw myit manu mana rawng ai wa hpe sai ga shaga ai, nga na tsun ai rai nga i. Ga shadawn tsun ga nga yang dai, palawng hte anhte Jinghpaw ni lamu ga kashun na majan lama byin yang, anhte gaw sai ga shaga ai ni rai majaw, anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, Jinghpaw maga lawm nna gasat na sha rai nga i, dai gaw ga shaga ai, sai ga shaga ai lam mung rai nga ai i. Dai majaw, anhte gaw Yesu Hkristu a majaw anhte mari da hkrum ai ni, shi sai hkaw na anhte hpe mari da ai ni re, manu jahpu manu mana jaw na anhte hpe mari da ai ni re, Karai Kasang a sai nan jahkaw da na anhte mari la hkrum ai ni re i. Dai majaw, Karai Kasang a kasha shingdai sai jahkaw na anhte hpe mari da hkrum ai ni anhte gaw, Yesu a ga shaga ra i, Yesu sai a ga shaga ra ai hku re. Yesu gaw i, anhte hpe tengman ai lam de madun lai wa sai re i. Kasa Pawlu gaw i, Hpilipi hpung masha ni kaw shagun dat ai laika hta mung lawm ai i, Hkristu hta e rawng ai myit masin nanhte kaw mung rawng u ga, nga na tsun ai lam hpe mung mu ai hku re i. Yesu Hkristu a sai hte anhte mari la hkrum ai ni re majaw, Yesu Hkristu a sai gaw anhte hta ga shaga ai i, ga shaga ai a marang e anhte a yubak mara hpe mung lu rawt dat kau ya ai lam hpaw wa ai i, byin wa ai i, jasan seng ai lam byin wa ai, lam re i. Dai majaw, anhte Karai Kasang a kasha shingdai hpe yu na asak hkrung let, anhte Yesu Hkristu asak hkrung la ai zawn, anhte asak hkrung ra nga ga ai, ngu na mung tsun mayu ai hku re i. Dai na, Karai Kasang hpe nang gade ram hkam sham ai, nang gade ram tsawra ai, ngu ai hpe gaw, i, gara hku chye shadawn na i, nga yang, anhte hkam sharang ai lam rai nga ai i. Ga shadawn tsun ga, nga yang, mawtaw hkawn ai shaloi, tinang na shawng gaw i, signal n ja na lai mat wa, shawng kaw pawt mat wa, grai pawt mayu ai rai nga le i. Dai hpe, dai zawn re ai shaloi i, Karai Kasang hpe ngai gade ram tsawra ai, gade ram hkam sham ai, ngu ai hpe anhte mai shadawn mai nga ga ai i. Karai Kasang hpe kamsham ai, tsawra ai lam gaw i, anhte hkam sharang ai kaw mung mai shingdaw ai hku re i. Anhte hpe masha ni gara hku mi tsun lai wa rai timung, n hkru ai lam gade ram, manawn masham ai lam gade ram galaw ai timung, hkam sharang ai myit masin anhte hta rawng nga ga ai rai yang, i, grau nna, Karai Kasang a hpung shingkang mung dan hkrung ai lam mung byin dai wa ai hku re i. Dai majaw, hkam sharang ai ngu ai gaw, Karai Kasang hpe tsawra nna, Karai Kasang a myi man tau nna, i, asak hkrung ra ai hku re i. Dai majaw, Karai Kasang hpe ngai gade ram tsawra ai, gade ram hkam sham ai ngu ai gaw, hkam sham ai hta mung mai shingdaw ai lam hpe tsun mayu ai hku re i. Dai majaw, anhte a Hkristan asak hkrung hkawm sa ai lam gaw, manang wa a mara hpe lu raw ya na, tinang a ntsa e gade ram shut ai timung, lu raw na matu gaw, madung rai nga ai lam hpe mung tsun mayu ai hku re i. Dai majaw, Hkristu a sai hte anhte gaw hpu la ai sai hte mari da ai ni anhte re ga ai. Yesu Hkristu a sai rawng ai ni, shi a sai hpe lu ai ni, shi a hkum hkrang hpe anhte sha ai ni, anhte rai ga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu a ga shaga ai ni, anhte mung dai ra ga ai. Shi hta rawng ai myit masin mung, anhte hta mung rawng ra nga ga ai, ngu nna mung tsun mayu hku re. Roma Hpung masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6 daw kaji 23 hta, kaning rai nme law, yubak a shabrai gaw si mat ai rai nga ai. Karai Kasang a chyeju kumhpa chyawm gaw, anhte a Madu Yesu Hkristu hta e htani htana asak rai nga ai, nga na tsun da nga ai hku re i. Dai majaw, Karai Kasang a kasha shingdai Yesu Hkristu i, Karai a sai hte anhte mari da ai ni re ai lam hpe galoi mung dum let asak hkrung hkawm sa nna, makau grup yin a ntsa e nhtoi tai sa wa ga, ngu na dai ram hte sha e n-gun jaw dat nngai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.